Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War suke dirafe kinkih nik tattahtan tubukuyu barti đaagu larxibaay đaagi masxassa. Đaaguk oo masxassat geytintam naharsi malaakaynici casollo saduh yangaadu oo yuyfukune. Ispaanar sullo ratakaym gilsi duruyak tukteh yala Madrid mantaral middi xizbi yeysih Barcelonulu gurre xizbi yeysem kinni edde yabanam. Toh đaaguk oo masxassakka suktehi adda fokot ultabennoy arsih đaagu. Oo naharsi malaak Cabdurkaadir Kaamil Maxammad Gubaak mango wazaarattah afakka tanih tammalukti edde tengeleh tan daffeena fakkinti. Tamma daffeenah tuguxattiki naharsi malaakih madab kinni elle tekkemi hadafkak agattina waraakiti pasporki num elle yamidiksimeh yan waraakiti oo biometrike waaduh gaxsanam kinnihi tohot maggo mas'uulen kinni edde tengelemi adda xagidah malaakay bidje malaakay sittinciko malaakah tanna Muna Cusmaan Adaniy oo rakakayso malaak Xammadu Maxamma Carramis edde inkih edde anukkinni geytimakka sugenimi moluktim maro liggidakka 2019 oo naharsi daffeenah addal mudenihinin madca arax đaksanamih makko kinnihi tokkel cusubuku ayyunti xagid wagga hatahtanimiki waraakit wagga hatahtanimi cusba gurrittil ellehan makko kinni to daffeenah addala agaradenim. Tokkel naharsi malaak Cabdurkaadir Kaamil Maxammad yaabehi suk adxihi xukuumatah tuguxattiki ayyunti mutxaga kakkeninim kenih yagdubonuhu oo ken doggaka yaninim kinni usukko kassisemi tohol xiggiliseh yammadxu aha gubala Maxammad Gacasak sittaluk abbenno. L'amélioration de l'accès des usagers au service. Attamakkel naharsi malaakah inuw yamassa kaddali Cabdulkaadir Kaamil Maxammad yaxeh yan kutbah addal iyyemihi agabuti hummunul saakuy tubisoh adxuk intam cadduysih tohkah kinnimma asaakuna ayyunti mutxakki baanah tukenil sahalloysanam taddumme malakak kacsamuk attaamaka agat badxiini sumaacihi warkatah cusba akraaro diyuddur haddat arax dhakselonum cadduys. Toh adxihi nimiro biométrique lidiggihan agat ukubyah sumaacih warkat cusba gurral yaysororoxinim aakinnih. Toh maggal sitte edde sugne taama aakin. Tamahim arax dhaktuh tohih taama lisa culti kaddamkah tinggixillih toot yannabamma nassakoti. Akassiisak tama taamay kooniike cadtemcih yabisoh intuh kulli wazaarattah afakka num eddehaak cusba komite arax dhagisnih tama komiteh sacuulannu gabata kaakliyu. Toh inkih ayyunti xaagida kulsabah siisanah ayyuntak manobbagih dinto kulsabahtuh araxat henih yanin akraaro aakin. Ummata caril asaaki maxsinta naharsi malaakih Gubaaka kayni ciddal kalla saduh elle yanggixillini gurrutte wagittamal daffeena kinni fakkintemi tama daffeenah tuguxattiki arxatta haytem caafiyat malaak Maxammad Warsama Diiriye tohotto maggo malukti kinni kaadu edde tenggelemi adda xagidah malaakay ciko malaakah tan Muna Cusmaan Adanay rakakayso malaakay cundaane taake anfkakac malaak edde kinni geytimak sugemi calam dhisosah fakkaadu inkih kinni tama daffeenatta yenggelenimi toh adxihi kayni ciddalkak ellaxbot maktonuhu faddintahtanim arax elle dhaksan gurritte kinni agaradenim. Tamakkel asaaki maxsenta kinnuk fakkintih daffeenatta maggo mas'uulen kinni edde geytimak suktemi to candemmi ruxti dakaatira dokteerat inkih kaadu arxal kinni geytimak suktemi tohok hadaf tawayi rasullo tanihtan dalkay tohu oo kayni cik sinam tabbidihtan casoku ellaxbot maktanah tohokko aftabu faddimmittam inkih yagdubonuhu sittin fanal mala allukku Oo tekkih tan daffeena kinneh, tamma daffeena kaadu maqe gurral tekkih ellaḥbuh kaadu namma balaati tonnah kaadu dokteera tinkih toodal kakka ellaḥbut maktunuh abahnam faddintah tanim kinnisittaluk agardenimmuh. Tokkel caafiyat mala kinni fiiriku yabtemi usuk tokkel behab kaadu ah Gubal Maxammad Gaqasak sittaluk abbennuh. Ka naharsi malaka Cabdulqaadir Kaamil Maxammad kinni kaaduna tokkel yabtehtanimi naharsi malaka tuguḥattiki kayni ciddal kak ellaḥbut maktunuh doolat sinni duddal tanggeḥillehi tuhuh inkihi duddu haanam abon. Tamakkel caafiyat wazaarattah malaka yeḥeh yankutbah addal naharak kayniqe 13 yanggeḥillenim taddumehtanih tanna magoyna araḥ dhagissihim nabam rufiyuhayta iyanam iyih. Tuhu gamadal tadhaqalluk tama magoynat engellitehtanih tan saqolti kulsaleg addagya iyanam a kinni ḥiggilak eddeqaksi. Tokkel kassisemih baadho habbak naharsi caagi tasaaku gabuuti hummunullo kayni ciddal kalsaduh yanggeḥillenim faddintamih tekinnim caddoysih. A tuhu gedhaak caafiyat wazaarattak maggo komitetay araḥat hayniki a gabcasa kaaduk sinni leqadhak gaba edde assagalluk tamadal kalsaduh yanggeḥillenim faddintamih tekinni baddaqisi. Kayniqe 13 yanggeḥillenimit kadda muddu tannublih tuhu gedhaak daktar ḥaddabnalsaduh tamadal kat nanggaḥalluh agulguluh nannuh maggo taamo mikakabnih kayniqe asuk tonnah saabo baysaanamah a tekinni caddoysi. Tokkel ayyuntak mano bagihdinto kulsabah siisaanam caafiyat wazaaratta camuudih le hadaf a kinnim caddoysih. Tuhu gedhaak ayyuntak caafiyat ḥaagidah rikeek tanih tan akraaro haanah dayli ḥaddabnal faddimmatam kenih gulguluh araḥat sugsaanimih fardi neeḥila iyanam iyyi. Ellaḥboh caafiyat wazaaratta kayniqe asuk saabo ḥabsiisonuh daylabaake caafiyat wazaarattah mas'uulen gedhissah tanih tan taamomi nabamma yessukooti. Tuhu caafiyat malaka Maxammad Warsama Diiriye yeḥeh yan kutbak sugte daffeenah addalay kaal ḥiggilteh yabtemi naharsi malak Cabdulqaadir Kaamil Maxammad kinneh tokkel naharsi malak edde abeh yan madḥu ah Gubala Gaqas Badhak sittaluk abbennuh. Honoré d'être ici avec A tamakkel naharsi malak yeḥeh yankutbah addal kayniqe 13 abanggeḥlo namma marduufuh osisaanah cusba makko araḥat kahhaanam baadho habbah caaguy caafiyat wazaaratta sinni hadafitteki camuuditte haytam faddintatya a kin. A tokkel kayniqe 13 yanggeḥillenimit kadda muddu tanim nublih tuhu gedhaak daktar ḥaddabnalsaduh tamadal kat yanggeḥillenim dhiqewaytam yesḥessi. Kayniqe 13 yanggeḥillenim caafiyat wazaarattah mas'uulen wagitta ḥaagida dubuk akkewaytamih asmat geynik ellaḥbollo a gabuuti hummunul ayyunti kaadu sinni leqadhak gaba edde assagallih sinni caafiyatah muddiyaḥih. Tuhu gedhaak caafiyat wazaarattah mas'uulenna abtah tanih tan tamat gaba assagalluk tamadal kalsaduh yanggeḥillenim faddinta. Tokkel ayyuntak mano bagihdinto kulsabah tuhu ayyuntak doolat caafiyat ḥaagida candhaffe bahsiisanam a faddinta. Tuhu gedhaak tawayya caafiyat wazaaratta kayniqe asuk saabo ḥabsiisonuh daylabaake caafiyat wazaarattah mas'uulenni gedhissi haytah tanih tan taamomi nabamma ruffuni hayta iyanam a kinni iyyim. Rakakayso malaka Ḥammadu Maxamma Carraamisi isi taamah madabala Japanak Business Friendship dheqsittah tan egelas cultilluk anggaraw kinni yellemi. Tama egelayi Jibuuti ke Japan fanih callinuh dadlissak hadafa tubbaritto dadalah yanggeḥillenim kinnih tama ergak fuḥat geytimak sugtemi. Egelas saqalah yan Morikazu Ozaway tonnah kaadu Japanala geytimah yan nirsu afak Japanal inih yan awlayti Axmed Adhaytake Japan afak nirsul geytima awlaytu Koji Yonetani edde kinni tama anggarawatta geytimak sugenimi. Tokkel rakakayso malaka tama ergakon nabalkin arḥibiseh rakakayso taamay doolat abba siyasak fuḥat lehiyya elle geddah tan gurritte kinni kenih baddaqisemi tonnah Japan awlini madabba nirsulu abanah inin taamomil kaddam kinni ken fayliseh tuhul kaddam kinni ken fatitem. Orasi dhago tokkal wagittamaka ayyunti gamsi ḥaagidih madabtal aydakakan kinni may fakkanatekak abenimi. To aydak kanah tugaḥattiki toh adḥih umaniki cawwalalay musiba hinnahtanim tamaatih tawwacdina abanam faddintam kinni aydak kan elle yufukkunenimi. Tokkel tama aydak kana koonayroh gide kinni edde sugelenumuy tohot ayyunti gamsih madabis saclay Police Colonel Cabdullahi Cabdi, pompier saclay OM saclah tanna Lalini Verasami edde kinni geytimakka sugtemmo. Plusieurs reprises. Tokkel Police Colonel Cabdullahi Cabdi kinni yabtemi sukabe yabkadah Gubal Maxamed Xummad aksittaluk abbenno. Pour moi, c'est un privilège et un honneur. Police sacal tokkil abe yayya abalayol kadda sharafi tasak tama gonata tama aydak kanatin angalem ikkiniyem tokkeli Marseille dakke mdigu arḥattaniyyaka tokkel arḥiba kinni arḥem iyye hiyye tokkala OM tugaḥattiki faddimi tamala mangomul kinni ninnah tamitah tol kadu OM sacal tanna Lalini Verasami faddimi tahtan tamala akkadu kadda maxal abta kinni iyem. Musibat keton akkad cawwalalata berehtan wacdi faddintahtan ḥattu illa ban gurrake mugito gitamal kinni tama aydak kan kinni sin tabelonumuy tokkala ka tomaka cokol tekkehtani dazinki kursalega dekkeni gaḥsa iyye. Xiggilak tokkel yabtem gira bargusahtan eddaha sacal kinnihi sukabe yabkadu Maxamed Xummad aksittaluk abbenno. Vous voyez comme quoi le monde est petit. Nous avons la chance aujourd'hui non seulement de faire Tasa takkel kama gonemi tohu aydak kan kinni OM ke police lukunnonan fantaro gada kar ḥadagisnenan abto kinni ku tama kinni nahgedin tama midigwa kinni pak atemete Marseille caraka temete tan midigwa ninnahtani tokkel kadu pompier caral tamita tanna maralli tonna aydak kan kinni abelonum. To cawwalalata berehta wacdike to kadu musibat nahta berehta wacdi sukaḥtu kun hayunta ka habanin akinni midigwa sini yargeni henin kinni dayyo solonomu tokkel kadu kaddamit tastifdeni faddimtam kinni yemi tawena araka tama aydak kan ka habana ma tohu aydak kan racay hamat abwa hamari aydak kan kinni harak ay fukkunenomuy polisi tugaḥattiki tonnah kadu musibat ke tonnaha cawwalata keta wacdina sedda ya fantara luknen keni tokkel kadu faddimi tahtan tamanni laḥtanah kinni yemi OM tugaḥattiki ninnah kadu kanda fantara ulem kinni iyem. Tubbarito wazaarataka macarrehtan erga bac correction elle yakkehyan gurritte cubbusunuhu maggo madabitte kinni gufne edde abenimi tohu kassisakka liggidak namal fiki tabanki sagalaha tabeni henin bac examen macallimat correction kaggeytintahiyya gufne elle takkehtanin waktonu kinni tama gufne ka habenimi tokkel tama ergah tugaḥattik maggo iskolat kinni gufenimi toho lycée d'État Balbala lycée, Gabot lycée, Hodankat lycée adḥih tokkeli macallimatay urri tabehyan examen hiyyaka correction abtahiyya elle abana henin gurritte sinnih yabalonu kinni tokke fanna ka hastenimi tama ergayi tubbarito wazaaratal kulsihiyya maggo madabitte elle gufeni henin ikkel tokkeli correction tama gabat lehtan mas'uliniluk kaduna angaraw kinni yellenimi tama ergaytu hadafa huguteyah tugaḥattik kadu ka hukteni henin makko gufheni henin madabitte addal inkih kadu mece gurray nazamal takkem kinni usunno yismitenimi tohol kadu to tamomi gabat lehtan saculti kaddam kinnikin elle faylisenimi examen tugaḥattiki correction kakabanahiyya mece gurral yakkem kinni yismitenim. Rashida Kuku ractehtan eddal tabennoy Cassamo chef de village Gannaggiyo Xuseen Xildid Sigag Rabayo Beni Gamadala addaḥa gidah Malak Mumin Axmed Sheki Bucre Malak Maxamed Axmed Cawaley Madurke Maliya Malaka yan Ilyas Musa Dawaley Rakakayso Malaka Xamadu Maxamed Carramisi Gannaggiyok raaceyan budah marah duwaw lehtan tacziya farmo kinni tatrusanamay Gannaggiyoy rabbasitehi yalli addunak taysi akhiraka yaxay kaak raaceyan budah marah imanki sabri yaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Rasida Guku ellaḥbut tanim agatta gendarmerie waktahyan daagu kinnihi tohu Oogittamaliinoh baaxokko baaxo gedax yam maralla saduh aban gehlok amakkaqokko agatta jandarmeriki Asalal geytintah tan edda Ethiopia agattina leh yam mara kinni yibxennimiitoh adxih juin alsak 10 ke siduxuh 20 ke farey yakkeh yam mari amotto kak geytimak sugeh yan baabur kinni yibxennimi. To baabur biyak sugeh yannumuh tugaxat kaduna adli fooxa kinni ka ammakseenimi adxih tamakkeli. Agatta jandarmeri tugaxat kaduna juin alsak 10 ke fareyih 30 yakkeh yam mari edde geytimah yan baabura kinni yibxennimi sittat adxih malxina 10 ke 6 yakkeh yam mara kinni yibxennimi. To maraka 20 ke malxin kakinkih say mara kinni mitti yaabeenih tokkel ken elle yibxenihni nikkel kadu agat jandarmeri oo ken xedmafan ken tatruseenim kinni edde yaabeenime. Tohinkih rasi daagok sugteh, rasi daagokko calam daagul tabennuy, calam daagok fooxattanim Espan rasu waktah daagok innih. Espanah tugaxattik rakakay miglisih duuroy Espan rasu lakok sugteh yah tugaxattik migidi xizbi adxih Madridi Espanah kinna tamman daral isa orbisenim kinni warsanama yakittukku guri xizbih tugaxattik Barcelona ul isa orbisenim kinni edde yaabanam. Sultakkeh tammurakit cudulu guru xizbi cusbaddah fooxi foxot yemeeteeni Madrid magaalah abbah dareemak sugemaniyella Carmena municipal decseta duurulelle fooxat sugteh 50 ke malxina kursilukuy Martinezih tugaxtiki 31 konseekah cidde inkiwayi Madrid magaala ferahayto sanat kinni guru xizbi fooxat yamaateme. Mangu xizbitteyeh egla'ke duma Faransal naharsi malaaka sugeh yan Manuel Valls cikuluku magaalah abba sugteh Ada Colau udih kaadu tama miga'ukta cusbaddah tet muggaaciseeni immaya shicbi faxewaynan yuubullen. Sina maggarab tama foxo garcol geytem kinni kaadu nateetil haanam. Oytoh kay daagok nitufen tamigdit niktaadih adcalluk niktattenimih kul salli gaddagiyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.